Aduh, kamera nih nggak bisa dibenerin. Telelet. Oh my god. Iya. Halo, kamu boleh main nggak? Boleh, kamu main aja di rumah aku. Nggak apa-apa kok, aku juga lagi nyari teman. Aku mau ke sana ya. Apa? Aku mau ke sana bawa squishy. Oke. Assalamualaikum ya. Bye. Bye. Tunggu sih. Iya, masuk. Wow, ini squishy kamu. Iya. Oh my god. Banyak banget. Oh my gosh. Wow. Yuk kita main bareng yuk. Ayo. Ini namanya apa? Mir. Mir apa Pir? Pir. Oh. Maaf ya guys, temen aku. Sini kenalin nama vlog-vlogan aku. Ini nama aku Jana Jalianti. Ini namanya Kacang. Oh my god. Halo? Halo, Ma. Guys, main berdua. Halo, Ma. Oh, ya dulu ya, Ma. Sebentar lagi. Teman aku lagi main squishy aku. Maaf ya. Aku main 3 aja ya. Bentar. Bye. Aku suruh pulang. Oh iya, ditutup ya. Ya. Bye. Bye. Isinya Janet. Hah? Mumpung Janet nggak ada. Tak. Iya, Ada yang ketinggalan di squishy aku di sini. nggak ada. Sini gak? Kamu pengen nginap sini? Oh iya, silakan. Ini squishy aku. Oh, enggak, aku baru beli. Iya. Tadi mama aku habis pulang dari Singapura ya guys. Enggak, itu squishy aku. Nah mungkin ini belum fake. Squishy kamu udah fake, lihat aja. Periksa di situ. Enggak, ini squishy aku semuanya. Ya periksa, paling ada yang kayak aku kan. Aku belinya sama kayak Tuh nggak ada tuh. Ya nggak tahu. Ya nyalain aku. Di sana kalau kamu marah. Sini squishy aku nggak boleh gitu. Ntar aku bilangin mama aku deh. Udah deh, aku minta maaf nih. Tapi aku boleh ya minta satu ini. Please banget. Betapa tuh. Oh my god. Bye. Aku. Ya udah, kamu pengen pulang sekarang. Oh iya, bye. Kamu baik banget ya. Iya, besok main lagi ya. Iya. Besok nggak boleh nyuri lagi ya. Duh. Punya 3 squishy doang. Punya anak banget tau guys kalau dibuka. Ayo Net, kamu sini lagi Net. Paket. Jadi video aku sampai sini dulu. Kalian harap like, comment, and subscribe ya. Dan ini tuh cuma parodi dan sebenarnya emang semuanya squishy aku. Ini berisik ya guys. Seharusnya dia yang nyuri. Iya sih. So yaps, bye bye. Gigi aku goyang. Nggak kayak